wantah puncak karya Padudusan Agung mapeselang iriki ring Pura Kahyangan Jagat, Payogan Agung Gunung Lebah, Campan Ubud. Wantah genah Ida Maharsi Markandeya ngwéntenang yoga iriki. Rahina mangkin wantah puncak margin yadnya duéné. Wantah limang masa sasampun karya Tawur Panca Luh Krama né kamargiang iriki ring pura iriki. Wau sampun kamargiang antuk Ida Sulinggih, tiga ring ajeng, kekalih ring peselang. Pamarginé wantah mapeselang wanten, ngeninin limang masa sampun kamargin karya Tawur Panca Luh Krama. Ini kawéntenan yadnya iriki wantah kasarengan titiang ring puri pamekasné kasarengan antuk subak, kaping kalih krama Désa Pakraman Ubud, kasarengan antuk Bentuyung, Désa Pakraman Bentuyung lan Taman Kelod, kasarengan jangkep ring sajebag jagat sané wénten kaitannya ring pamargin Ida Maharsi Markandeya lan sané nyubak ring luah tukad Uwos. Nah, nika pamargin yadnya mangkin né sampun kadulurin antuk pamargi netlegan, sapunika pelastian ka segara masceti, pamendak Ida Betara saking pelastian sapisanan ngwéntenang pakelem iriki ring pecampuhan tukad Campan iriki. Nah, sampun nika kalanturan pamargi mapapada wewalungan, wusan wénten momen rahina né mangkin wantah puncak karya né kamargiang ring Buda Kliwon Pagerwesi niki. Selanturné bénjang kamargiang acara panganyaran, malih tigang rahina titiang nglantur ngremakin indik wénten yadnya mangkin nglantur Ida Betara ngrajeg kantos tanggal 22. Indik kawéntenan Ida Jejemana Karya, Ida Pranda ring Aan Klungkung kasarengan Ida Pranda Griya Peling Bedlodan. Dumugi mararapan antuk yadnya né kamargiang mangkin wantah riki ring Kahyangan Jagat Pura Gunung Lebah Campan Ubud. Dumugi ngicén karahajengan ring kraman titiang iriki pamekasné ring Ubud, ring sajebag jagat Ubud, nglantur nglimbak ring jagat Bali, ring jagat sami. Dumugi ngicén rahajeng, slamet, ngicén merta, iriki linggih Ida Betara ring Ulun Danu Batur sami. Nah, becik niki pastika titiang ngaturang suksmaning manah, pamekasné ring kraman titiang, pamekasné ring Désa Pakraman Ubud, kaping kalih ring subak, ring kraman titiang sajebag jagat Ubud. Sakti, sampun siaga pisan nyanggra indik kawéntenan dudonan acara karya Padudusan Agung iriki ring Lebah. Niki titiang banget pisan suksmaning manah. Mugi iraga jagi. Jagi ngayah-ngayah, inget. Eling punika Bapak Wiri Karasari. Eling punika. Andika mangda sida nedunang wangsu padan Ida Betara, kabakta. Raris medal kauh puniki dumun. Medal kauh. Semun, jatuh semun. Dan di. Raris silih sinunggil kinandika mangda sida. Bunga siang Ayah Ratu mangda sida makakejong warga sami. Dari sambut Ayah. Nika menang kauh. Abih, ida abih. Abih, kemawon, nggih. Ulang pengayat dué majeng ring Ida Betara Samudaya kapisanan. Guntur Wara Nugrahan Ida. Ida. Wah.